What's up mga kaagaw? Kaagaw? Karon na na punta diri sa barangay Alabalo kay mag-interview ta o mga taong Alabalo pud. So unsa pa gihulat? Tara, let's go. 9. Ha? 9. 9? 5 pesos. Thank you. Wala. Thank you. 7 times 7. Ha? 7 times 7. 7 times 7. Pila sir? 49. Dawato ni sir. 5 pesos. Masaya masulti sir. Salamat. 4 times 4. 4 times 4. 4 times 4. Dawato ni ma'am. 5 pesos. Ma'am, 8 times 8. 8 times 8. 8 times 8, 16. Sayang ang kuhan, sayang ang premyo. 8 times 8. 64. 5. Pila pila? 64. 64. Pila. Sir, 5 pesos. Tama ba? Tama ba? Tama. YD vlog. Shoutout. Ay, YD Vlog. Shout out tayo, YD Vlog. Ayan. Oh, excuse me. Sa English ka po? Sa English ka po? Stop? Mali. Sayang ang premyo. Okay na. Kabo. Sa English ka po? Sa English ka po? Telescope. 5, 4, 3, 2, 1. Sayang ang premyo. Next time. I-search. 5 times 5. 5 times 5. 5 pesos. 5 pesos. Nagaw vlogs. 3 times 3. 3 times 3. 3 times 3. 9. 5 pesos. Ano idagan to? Naman, sir. Saan masalte mo? Thanks. Ay, napugos. Thanks. Kaya ka na. Kagaw vlogs di ay. Salamat. Sayang ang premyo. Sa English, Alindanaw. Sayang ang premyo. Sige, kaya pa na. 5, 4, 3, 2, 1. Wala na. Sayang. Sige, next time. 7 times 7. Pila? 49. Yes! 5 pesos! Eight times 8. 8 times 8. Pila? Sayang kaya ang premyo. Pila? 64? Final? 5 pesos! Kasi masulti niyo mo. Thank you. Salamat. 8 times 8, ma'am. 8 times 8. 8 times 8. 8 times 8. Sayang ang premyo. Ha? Sayang. Times 8? Oh. Hindi. Mali. Sige. Next time. See you next time. Excuse me, 4 times 4. 4 times 4.
5, 4, 3. Napa. Pwede pa ito extend. 4 times 4. 10. Correct. 5 pesos. Kasi mas Masalta na ako. sige sir, salamat kay Kagaw Vlogs eh. Ay, excuse me. 5 times 5. Ay, pulo ka. sayang. Oo. 25. 5 pesos. Thank you. Thank you. Kasi mas Wala, thank you. pangalan. Nisera. Kagaw Vlogs. Nakuratan mo. Pinakalit mo na. Ma'am, 3 times 8, ma'am. 3 times 8. 3 times 8. 3 times 8. Ah. Sayang ang premyo. 5. 4. Ha? 3 times 8, 24? Mali. sayang. Kaagaw vlog. Kaagaw. Oh.